þátt á splunkuníum vetri. Þátturinn hefur hlotið nafni milli himins og jarðar og verður á dagskrá öll laugardagskvöld í vetur. Við látum okkur ekkert óviðkomandi, okkur ekkert heilagt, en reynum á sama tíma að gera öllum til geðs, hvernig svo sem það á nú eftir að ganga. Eins og margir vita hefur sjónvarpinu flutt í nýtt húsnæði þar sem það gekk í eina sæng með ríkisútvarpinu og sýnist mér sambúðin ætla að byrja vel, eins og gjarnan hjá ungum hjónum. Ég heiti Steinunn Ólína og verð gestgjafi ykkar í vetur. Hjartanlega velkomin á heimilinu. Það erfitt að harta heimili, sérstaklega ef maður hefur ekki hljómsveit til að létta undir með manni. Hljómsveitastjóra þáttarins þarf vart að kynna maður sem hefur samið fleiri dægulög en holt að muna. Gunnar Þórðarson gjörðu þið svo vel. Haraldur Þorsteinsson spila síðan á bassa. Þórir Úlfarsson leikur á hljómborð. Og Birgir Nilsen spilar á trommur. Ég ætla að hafa sem fæst orð það hvernig þátturinn verður, en það verður víst ekki hjá því komist að það kom í ljós þegar líður á veturinn. Eitthvað við allra hæfi, hvað það? Svo að skilja allir séu steiftir í sama mót og hafi svipaðar þarfir. Sjónvarpinu berast á ári hverju bréf og fyrirspurnir eitt og annað sem tengir sjónvarsefni og sýnist nú sitt hverjum. Við skulum líta á nokkur bréf. Kæri skemmtiþáttur. Mikið varð ég glöð þegar frændi minn hringdi á mánudaginn til að segja mér að sjónvarpi sé að byrja með nýjan skemmti og afþreyingaþátt. Hann þekkir mann sem vinnur hjá okkur og hann sá honum þetta víst. Mér langar til þess að nota þetta tækifæri til að koma með smá tillögu vegna þess að það svo voðalega oft sem ég svegt með sjónvarpið okkar. Og mér finnst rétt að láta það koma á framfæri og vona ég móðga engan. Mér fannst yfirleitt meira gaman af skemmtiþáttunum meðan sjónvarpið var ennþá svartkvítt. Og ég hugsa líka að það hafi ekki verið eins dýrt. Til dæmis hann Ragnar Bjarnason og sumagleðinans, það var nú allt svo jákvætt allt. Og svo þegar þeir fóru í konufötin, það var nú daldið svona. Sleggjan í dalnum liggur látt með sinni sátt. Þá sá ég hann hinn mikla mann í purpura rauðum frakka með prjónan hans bæl. Ég hnykkti til höfðinu, verði sæl. En hann Magnús minn hafði alltaf óskaplega gaman að því meðan hann gat og ég gat alveg undanum þess. Reyndiskjöt með káli, kálfakjöt með mauki, súrkálstapp á svínakjöt, sauðakjöt með lauki, pilsur, omelettur, buffsteik, kótelettur, bóla, spaða, brennivín, blóðmunir og gollur. Kæri hjartakóngurinn, kvandi arma mína. En mér finnst yfirleitt að efnið þarf að vera jákvætt. Þá má alveg hafa gaman að því. Svo dansa því að dansa í þeim sem var að megt. Það merkur í við kema ekki í tætt. Oft hef ég elskað menn og ennþá í skinni brenn. Tengjum stríða böndum, tökum saman höndum, stríð vinn morrið. Svo óska ég ykkur allsins besta, þín Ása. Já, Ása uppfull af óvitlausum hugmyndum. Hversu ekki svartkvít? Ef það ykkur á skemmtanagildi, ég tala nú ekki með það svona miklu, miklu ódýrara. En hvað ætli börnin vilju sjá? Lítum á bréf frá Dagnýju Rut, 11 ára. Elsku sjónvarp. Mér finnst gaman að sjá dýr í sjónvarpinu. Það svo skemmtilegt. Hamstra og gullfiska og kisur og svoleiðis. Ég átti einu sinni kaninu sem rataði ekki heim. Núna á ég kisu. Hún mjálmar alltaf þegar hún svöng. Pabbi segir að hún eigi líka eftir að tínast. Hún samt oftar heima en pabbi. Kisa mín heitir Snotra. Áður við bjóðum fyrsta gest kvöldsins velkomin, konuna sem ætlar að koma allri þjóðin í form og breyta Íslandi í heilsuhæli, Jónínu Benediktsdóttur, ætli ég að kynna fyrir ykkur þátt inn í þættinum sem hefur lotið nafnið Spekingar spjalla. Nokkurs konar ráðgjafanefnd sem ég fengi til liðs við mig til að hjálpa okkur öllum að leita svara við mikilvægum spurningum. Ég ætla að gefa Hersteini Jóhannssyni orðið. Mm.
Ég heiti Hersteinn Jóhannsson og hefur beðið að leiða umræðu þessar litlu akademíu sem ásamt mér mynda Njörður Kropp, prófessor í lífrænni heimspeki og Vera Sveinbjargardóttir, bókmyndafræðingur og afbragðsgott ljóðskáld. Nú við munum hér velta fyrir okkur spurningum sem á hverju manni brenna og holt er að leita svara við. Er þjóðin að komast í form? Heilbrigð sál í hraustum líkama Njörður, nú væri gaman að heyra þitt á því. Já, rétt er það, Hersteinn. Mens sana in corpore sano. Sem þýðir þá... Já, það virðist vera gripið sig, bara svona hálgert æði. Mm. Fólk hugsar engungu skrokkin á sér, hamast og spriklar á sama tíma og sálinni fer aftur. Dísjele, eins og hún heitir. Já. Hvað heimsk sál? Í hraustum skrokki. Ha, mér finnst það nú satt að segja hálf hrollvekjandi tilhugsun. Já, nei, sko, þá hlýt ég að spyrja móti. Viljum við andlega stælta þjóð, þá erum við líkamlega lín. Erum við ekki einmitt núna að endurvekja hinn gríska ólympíanda? Er til dæmis Vala Flossadóttir, er hún ekki bara gyðja hins nýja tíma? Meina, pabbennar prestur. Pabbi minn er líka prestur. Já, sko, nei. Þó, sko, Vala Flossadóttir er vissulega boðberi nýrra tíma og þá er ég einmitt að tala váleg tíðni. Ég að tala Ragnarök, Götter Demmerung. Já, en hvernig getur kallað það Ragnarök? Að stúlka norðan af Íslandi stökkvi til þriðju verðuna á ólympíuleikum og það hinum megin á nettinu. Hersteinn, hefur þú stokkið stangastokk? Nei, ekki stangastokk. Ég hef... Já, nei, það hefur þú nefnilega ekki gert. En nú skal, skjáðu til, stangastokk byggist á því að yfirvinna aðdráttarafli jarðar og það að ungur Íslendingur skuli ná þvílíkum árangri hinum megin á hnettinum er táknmynd þess að unga kynslóður hún berst ekki einungis gegn náttúrulögmálunum eins og hérna, þarna, þyngdaraflinu. Heldur fer hún eins langt frá ættjörð sinni og hún mögulega kemst og það er náttúrulega bara hneyksli. Og stoppa hún þar. Nei. Hún spynni sér upp fleiri metr upp í loftið og kemst þannig lengra frá uppruna sínum en ella setur heimsmet í að fjarlægjast þjóð sína og ég fullyrði það að það hefur engin manneskja fjarlægst þjóð sína eins mikið eins og þessi þarna Vala, nema náttúrulega ekki Bjarni Geimfræði. Já, gleymu því ekki að það sem einu sinni fer upp, það kemur ég alltaf niður öttur. Það er svo gott með það. Já. Hvað fer upp og hvað kemur niður? Já, en nú hafa margir andansmenn lagt stund á líkamsrækt. Móður mín yfkar til dæmis... Já, tökum kannski Þorberg Þórðarson sem dæmi, hann er jafnvel enn betra dæmi. Já, ég er alveg sammála því, en... Hefði hann getað skrifað allar þessar ódauðlegu bækur ef hann hefði ekki sinnt í Norður-Atlantshafinu á hverjum einasta morgni? Já, nei, eða, já, er það rétt að Barbie sé dauð? Is Barbie tótt? Nei. Jú, mikið lifandi svo, sko, Barbie er vissulega látin og þá má líka spyrja sig hvað verður þá Ken og Skipper. Það er efni annan þátt. Ég get satt ykkur það hins vegar að móður mín sem á eitt merkilegasta safna verka Þorbergs, hún safnar líka, gáðu að því, hún safnar líka Barbie-dukkum. En hún, móður mín þarf að segja, er á þeirri skoðun að Þorbergur hafi náð svona langt, ekki endilega vegna gáfna sinna, heldur ekki fyrst og fremst fyrir þær sakir að hann stundaði líkamsræk. Já, það er til bók og það er til bók. Það er einnig til íþrótt og það er til íþrótt og eins og við eigum okkar bók þá getum við allt eins átt okkar íþrótt. En maðurinn verður umfram allt að viðurkenna líkama sinn og þá á ég ekki eingöngu við hylkið sem umlíkur okkur. Heldur, það er stundum sem hlustaðu á hjarta þitt. Mm-hmm. Nú því ekki alveg að sama skapi rættu við ristilinn, skrafaðu við skjaldkirtilinn, bullaðu í brisinu, snúðu á snýp. Nú,
Það er ekki allir og eitt sáttir en það er nú kannski einmitt það sem gerir mannlífið svo fjölskrúðugt og hrindir af stað umræðum allt mögulegt, já og ómögulegt. Eins og það hvort sálin sé í raun og veru heilbrigð og þá í hvers konar líkama. Lifi heil. Jónína Benediktsdóttir, gjörið þið svo vel. Í dagblaðinu einhvern tímann í sumar, þá sá ég hérna frétt sem var einhvern veginn á þá leið að þú hygðist kaupa 14 eða 15 líkamsræktarstöðvar og ég verð að spyrja þig einu strax. Ertu með kaupæði? Ég held að flesta konur séu með kaupæði. Já. Ekki? En ég held að þetta sé nú alrangt í dagblaðinu, eins og svo margt annað. Já. Hver er staðreyndin í málinu? Ég kaupi bara það sem ég hef efni á. Það er ekki flóknara en það. Ég kaupi nefnilega alltaf það sem ég hef ekki efni á. Ég hef nefnilega fréttað þér sem sagt í Þýskalandi. Það sem ætlaði að kaupa þér ferðatösku, en endaði með lítið svona veski upp á 25.000. Gaman að skuli fara að minnast á það hér. En hérna, þú ætlar að eignast, varst ekki að tala um eignast 5? Já, 6. Þú átt 6. Af hverju 6? Bara af því að hef efna á 6. Já. En ég meina, sumir telja 5, 10, 15 og svo framvegis. Er 6, hefur það einhverja þýðingu fyrir þig svo tala? Já, mjög mikla. En svona mín heilaga tala er 9. Þannig að sennilega munum eignast 9 árum við vitum af. Eða hvað? Má ég segja þér hvað þú lítur vel út? Takk fyrir, sem við leiðis. Rosalega flott. Sem við leiðis. Í viðtalið stuttu, fyrir stuttu, sagðirðu að selja mætti hugmynduna um Ísland sem heilsulind og heilsutengda ferðaþjónustu. Ég get svo sem séð fyrir mér að ferðamenn sem á annað borð þora að koma til Íslands þurfum við einhvers konar endurhæfing að halda eftir allt volkið sem Íslands sumar býður upp á. Hvers konar þjónust ertu að hugsa um? Ég sé fyrir mér svona hótel líkt og gerist víða í Evrópu. Já. Þar sem hótelið einkennist að öllu því góða sem landið hefur upp á að bjóða, til dæmis eins og Austurríki. Lítið hérað í suður Austurríki er með sem sagt risastórt svona heilsuhótel. Það er alltaf fullt. Þar eru sem sagt efnin, ofin í héraðinu. Þar er maturinn sem sagt ræktaður eða grænmetið. Mm. Og jafnvel vínið er búið til þessu héraði og starfsfólkið er allt úr þessu héraði og mér finnst þetta sem sagt algjör upplifun að fara á annan stað og fyrir mér sem sagt, er þetta bara draumur um það að við virkjum mannauðin á Íslandi í stað þess að eyðileggja náttúruna, náttúru sem mér finnst vera númer 1, 2 og 3 í þessu landi. Ég á mikið að góðum vinum á Kópaskeri, ég get vel séð fyrir mig að geta verið skemmtilegt þar að það væri allmest búið til sérstakt vín á Kópaskeri og maður kæmi þar í einhver svona allsherjar slökun og þetta litla bæjarfélag sem er alltaf verið að minna fengi einhvern veginn algjörlega nýjan tilgang. Ég er nú aðeins að snúa út úr fyrir þeim, en mér finnst hugmyndin nú alls ekki slæm. Ég held að ég gæti haft mjög gott af því að fara svona heilsuhæli af og til. Þú hefur líka sagt frá því að þú hefur fengið 6 fjárfesta til að fjármagna hugmyndir þínar. Er það sömu ástæðum að þú átt 6 líkamsræktarstöðar? Nei, ég held að hafa ekkert með það að gera. Þetta eru bara duglegir einstaklingar sem vilja vinna með mér. Sjá mig ekki sem einhvern ógvald, heldur einhvern duglega og kraftmikla manneski sem vill drífa hlutin áfram. Og eru tilbúnir að leggja sitt á mörkum og án þeirra gæti ég þetta ekkert. Nei. Mér er sagt að þú sért hérna alveg sérstaklega skemmtilegu fyrirlesari og ég hef því miður aldrei heyrti hérna halda fyrirlestur sem ég held ég hefði mjög gott að því að heyra. Og hann heitir víst Barbie er dauð. Og þetta er eitthvað sem ég náttúrulega verð að fara að horfast í augu við.
Og geturðu svona sagt mér í stuttu máli hvert er svona inntak þessa fyrirlesturs? Já, ég lærði nefnilega talsvert þegar ég var valin atvinnurekandi ársins í Svíþjóð. Já. Þá misskildi ég svolítið stöðu mína sem konu og að ég hérna var að taka á móti þessum velunum í Ráðhúsinu og þarna átti að vera sem sagt heilræna mikið veisla mér til heiðurs. Og sem sagt ég er eða var rosaleg Barbie og er enn sem sagt þar leifarnar að hérna bleikt og svona. Og ég misskildi þetta aðeins og dríf mig bara í bleikan stuttan kjól og bleikan jakka og ég var svo sæt, ég var svo flott. Og genginn í Ráðhúsið í Helsingborg og upplifi fullan sal af frímúrarakonum í svörtum síðum kjólum, svona ermalausum. Og þá bara ákvæði ég... Fyrst ekki svona aðstekilegt eignarsæðin? Heldur betur. Já. En þá kom þetta íslenska hugvit. Við konur á Íslandi verum mjög vel gefnar, held ég, sem sagt að eðlisfæri, við fæðumst þannig. Ég er alveg sammálaður. Já, og... Og ég hérna stend þarna frammi fyrir þessum hópi kvenna sem hataði mig frá fyrsta augnabliki og hugsa með mér, heyrðu, nú bara hendi ég til hliðar ræðinu minni um markaðsetningu og auglýsingastefnu, starfsmannahald og svo framvegis og segi við þar, konur, fyrir ykkur, ætli ég fara með fallegasta ljóð sem hefur verið ort á íslenska tungu. Og ég var að búa lengi síðan og kunni ekki ljóð. Og ég hugsa bara mamma hjálpi það og... Fljúga hvítur fiðrildi fyrir utan gluggann. Nei, en ég fer með háaskilun netti himinn geimur og einhvers staðar ofan fékk ég skilabúin. Og þegar ég leit út í sal, þá sá ég þessar kynsystur mínar, sem satt nú tár í augum. Þær skildu ekki íslenskuna, en þær skildu kærleikann. Og þetta hefur svona verið mér mjög mikil lexía, að þú kemst langt af því að þykja vænt um fólk. Nú er ég alveg að fara að gráta. Þú bjóst 7 ár í Svíþjóð. Já. Og hérna, hvað, er einhver munur á Svíum og Íslendingum? Upplifðirðu það? Svíar elskast bara á fimmtudagskvöldum. Já. Þeir kalla fimmtudagskvöldin Lilla Fredag. Lilla Fredag. Þannig að það var alltaf rosalega ósamræmi því hjá mér, sko. Má ég, hverjir eru þínur uppáhalds dagar? Ég bara spyr. Mér sem sagt best á mótnana. Það er allir gangur á þessu eins og það er. Þú lentir á síðast ári í illdeilum við Dagblaðið. Þér fannst í Helgablaði Dagblaðsins sem Súsanna Svavarsdóttir ritstýrði á þeim tíma. Og þér fannst einkarlíf þitt hafa verið notað til að selja blaðið. Er gróðum heilt? Hvernig líður þau gagnvart þessu núna? Ég vil helst ekki tala um Súsönnu Svavarsdóttur í sparifötunum. Nei, ok. En ég get alveg sagt þér það að það er... Ég var ótrúlega hissa á kynsystur minni að koma svona aftan að mér. Og... vorkendi mest þessar elskulegu blaðakonu sem lenti því að setja nafnið sitt undir einhverja grein sem var síðan ekkert hennar grein og ákvað því að fyrirgefa og leið vorkenna og ég held bara að ég sé bara alveg í góðum málum með það. Já, en svona hluti, sko, þegar fólk kemst á milli tannana á fólki á Íslandi það snjóa nú yfirleitt yfir svona hluti nokkuð fljótt, finnst þér það ekki? Jú. Auðvitað gerir það en ég held samt sem áður að fjölmiðlar þurfi aðeins að bera virðingu fyrir tilfinningu vegna það snýst ekki endilega þá sem verið að tala um, heldur frekar þá sem eru í sárum eða líður illa og hafa engin svör. Já. Það snýst ekki okkur sem vitum hvað við erum að gera. Nei. Það snýst þá sem vit ekki hvað hefur gerst. Auðvitað. Heyrðu, við erum að vera svo daprar hérna. Heyrðu, við skulum hérna gera svolítið skemmtilegt. Þú ert líkamsræktarfrömmur og þú náttúrulega ert lærður íþróttakennari. Og ég var hugsum að biðja þig að rifja upp dálítið af gamla pensumunni þínu og athuga hvernig þú ert í latínunni þinni. Og ég ætla að biðja að fá mynd hérna á skjáin. Skulum sjá hvernig það gengur. Þarna sjáum við kvenmanns líkama. Í Reebok buxum, já. Geturðu sagt okkur hvað quadriceps eru?
Já, kvadraseps eru vöðvarnir framan á lærinu. En pectoralis major? Pectoralis eru brjóstvöðvarnir og major eru sem sagt stóru vöðvarnir og minor eru minni vöðvarnir. Þú fær 10 ára til prófaðu. Er ekki til eitthvað sem heitir sidesteps? Það er alltaf verið að segja að ég hef svo myndalega sidesteps. Nei, það er, þessi vefa heitir obliques. Obliques, nú já. Heyrðu, ef við fáum myndina aftur, þá langar mig að spyrja, hvað myndir nú segja væri hægt að gera til úrbóta hér hjá þessari mannskju? Ég myndi nú byrjaði að klæða með öðruvísi og rétta eins og bara úr búknum og það vantar náttúrulega að latrið á hana, það er höfuðið. Já. Og ég bara brosa og vera hamingjusöm og konur eru fallegar í hvaða formi sem þar eru. Já. Ef þeim líður vel. En mitt. Ef við kannski fá að sjá hvaða kona þetta er? Heyrðu, þú baðst um óskalag. Já. Og þú baðst um lagið Ó þú eftir Magnús Eiríksson. Já. Ég baði hann Bergþór Pálsson að koma og syngja það fyrir þig. Yndislegt. Og við skulum bjóða hann hjartanlega velkominn. Brosir líkt og þú Engin grætur eins og þú Ó þú Ert sú eina sem ég elska nú Fjarri þér hvar sem ég er Ég þrá að vera nærri þér. Dagurinn líður mig dreymir, daginn er kynntumst við fyrst. Dag stingur aldrei því gleymir, að hafa þig elskað. Ó þú, ert sú eina sem ég elska nú, fjarri þér hvar sem ég er, ég þrá að vera nærri þér, ég þrá að vera nærri þér. Ég þrá að vera næri þér. Það er það er Bergþór er að gera svolítið sérkennt þessa dagana. Hann er að æfa hryllingsóperu fyrir börn. Hvernig fer þetta saman, hryllingur og börn? Það er náttúrulega ýmis leikrit sem fjalla hið góða og illa eins og við vitum í barnasögum. Þetta er ópera eftir Þorkel Sigurbjörnsson. Og jú, vissulega er þetta mikill hryllingur og ég leik skrýmsli. Ógeðslegt skrýmsli. En börnin þau sigrast á hinu illa. Ég skil. Og reyndar koma þau mér fyrir kattarnef á sviðinu. Og þá frelsast þau öll og verða hrein og saklaus börn á ný. Þannig að þetta er svona ópera fyrir börn til að læra yfirvinna hræðsluna. Já, ætli það ekki. Þið Helgi Björns eru það hérna syngja á Hótel Borg, alveg eiginlega skemmtilega það sko, ég sá hvernig daginn, takk fyrir það. Ertu búin að sjá það hjá henni? Nei, ég reyndar ekki. Ég sé það í öðru formi. Heyrðu, Bergþór, þakka þér kærlega fyrir komuna. Skulum gefa honum gott klapp. Kærlega.
Þú valdir svo rómantísk lag. Ertu rómantísk, Jónína? Já, þegar þá við. Já. Ég myndi að segja það að ég var yfir höfuð ekkert mjög rómantísk. Nei. Ekki daglega dags. En ég get sett mér þann gírinn ef á þarf að halda. Þarfti ekki stundum á því að halda? Jú. Já. Ég verð nú að hnýsast pínlítið. Þú þurfir alveg að halda þér fast. Bíddu nú í. Já. Það mig langar dálítið til að vita hvort að Jóhannes er búinn að gefa þér baug. Já, reyndar. Já. Já, gaf mér baug. Já, þannig. Þér eruð nokkuð að fara að gifta ykkur eða svo leis? Að fara að gifta ykkur? Já. Nei, við erum ekki að fara að gifta ykkur. Heyrðu, ég er með smá viðskiptahugmynd, Jónína, sem ég langar að byrja undir þig. Og hef nú þegar fengið 2,5 fjárfesta til að fjármagna þetta með mér. Það eru Íslenska erfðagreining og Urður Verðandarskuld og yngri bróðurinn Ormsson. Og ég hefði hugsað mér að fyrirtæki myndi heita Jójó. Sem sagt, í höfuð á þér og Jóhannesi. Og viðskipta hugmyndin mín er sem segir megrun og matur allt á sama stað. Og ég leiði mig nú að taka þetta skrefinu lengra og hanna svona logo. og ég ætla svona að spyrja þig, finnst þið vera á réttri leið með þetta? Eða hvað sem ég geti gert öðruvísi eða... Þetta er raun og verið sami hluturinn, matur og megrun. Já, hér geturðu komið og borðað. Já. Og síðan unnið af þér beint á eftir. Já, ok, þú áttir það. Já. Já, þú ert alveg rétturleg. Já, þú heldur það. Já. Ég skal vera númer 3. Ok, þakka þér fyrir. Heyrðu, Jónína, þakka þér kærlega fyrir komuna. Takk fyrir ykkur. Munum við fylgjast með mæðgun okkur hér í borg. Ég ætla nú bara að leyfa þeim að kynna sér sjálfar. Kakka mín, er þetta ekki allt og lítið á þig? Þú verður alveg svo rúllupils í þessu. Fyrir nú utan þú ert orðin allt og gömul til að klæða því svo. Takk æðislega, þú ert alltaf jafn uppörvandi. Það er bara svo vont fyrir heilsunaskan að vera í svona þröngu. Það stöðvar alla blóðrás. Heyrðu, ég er búin að skrá mig á námskeiðu í kjólinn fyrir jólinn. Í kjólinn, fyrir jólinn, í þennan kjól. Elska mín, það er alveg vonlaust. Þú þyrst að losna við minnst okkur 15 kíló til að komast í þessa tullu. Hún Jónína Ben segir að það sé ekkert mál. Það væri ekki allir hjá henni, hún væri bara að ljúga. Það er ekkert allar hjá henni. Hún sé Friðleifsdóttir mótorhjólar að þeirra. Ó, minnst hún alltaf gott. Hún er með vítóið en að Kládíu Schiffer bara heima hjá sér. Kostar ekki neitt í bónus, það er nú eitthvað meira að viti því. Hérðu, þú getur bara gert þetta hérna. Ég skal skrá vigtina fyrir þig. Mamma, ef ég fari líkamsrækt af þér, þá þurfti ég að fá lána að gömlu mussunar gauja litli við jólin. Ó, það er eitt sem kann að klæða sig. Svo hann er alveg allt saman sjálfur, sko. Og upp úr gömlum gardínum og svoleiðis kostar ekki neitt. Samt er hann ekki hann mig. Það sem ég hringi eyranum. Heyrðu, hvort er þetta vinstra megin að hægra megin sem maður á að vera með hringi eyranum ef maður er hommi? Ég get bara aldrei munið það. Veit ekki. Ég er ekki hommi. Guð, ég er Linda P. Já, já. Hún er alveg nágranni minn, flutti inn um síðustu helgi. Svakalega kom mig ljótar með blumanneskjan. Eins og þetta er falleg stúlka, ég var svo hissa. Þetta er alveg svo bruna átsala. Við erum ekki alltaf einu. Nei, nei, hún er mánu friðið 2000. Mamma, það er allt önnur Linda. Ekki þú með Jónís í bónus? Nei, það er Jónína, það er ekki einu sinni líkar. Jónína, vinkona þín, sem ætlar að troða þér í kjólinn, fyrir jólinn. Ég vil bara ekki að fólk sé að gera grína þér út í bæ. Ég ætla ekki að lofa þér að eyðileggja þetta fyrir mér. Þú náttúrulega bara svona afbrýðisum að því að Jóhannes leita aldrei við þér. Leita hann ekki við mér að Jóhannes? Hann var vitlaus. Já, heyrðu vitlu fyrir gerðu. Þess vegna hugsaði hann þér þá okkur daginn þegar við mættum honum. Maður verður náttúrulega að halda andlitinu, gagvartinu Jóninu. Það er algjör dekur dúkka. Kaka, er þetta ekki bara að kjafta þess að... Hvað? Já, hann borgi alla stöðuna fyrir hana Jóninu. Æ, þú veist nú hvað það er að kjafta mikið fólk.
Hann fennur bara að gruna að sé ekkert að marka sig stendur í síðu heyrt. Svo kaupum maður að alltaf. En þó hann væri, þeir eru alltaf með alltaf nýjasta. Mamma, ef ég nægja með maðunum fyrir jólið þá fer ég í fytu svo. Jónin er víst líka með það. Ætlum gera það sjálf. Sjálf? Erum við puttanu í öllu þessi kona? Nú, hvað segja allir að Jóhannes hafa aldrei verið svona ástöngin? Mér finnst að líta alveg rosalega vel út eftir að byrja að vera með Jónin. Ég læt hann að vera. Svo góð við hann. Tóð hann nú væri. Hann borgar allt fyrir hann. Nú ertu komið eftir. Já. Jú, Gagga, sko, ef ég halla mig svona til vinstri, þá fæ ég svo mikið takk hérna í hægri og lunga. Hvað segja? En ef ég halla mig til hægri svona, sjáðu þá bara, hei, ég held ég veit hvað þetta er. Hvað? Þú ert bara ekki rétt blóflokk. Hvað segja? Ég veit ekki þetta er. Fullt af fólki sem það eru brandið þessu blóflokk. Ég er nú ábyggilega ykkur ólega sérkennilega blóflokk. Eru það nú ekki eins og að sé eitthvað opaslegt úrval? Nei, í hvaða blóðflokk hérna í Jóhannes? Í vetur höfum við ákveðið að vera með nokkurs konar hæfileikakeppni sem ég hef kosið að kalla Hver með sínu nefi. Og munum við fá söngvara og söngfólk allskyns til að spreita sig og í stuttmáli gengur keppnin út á það að viðkomandi dregur lag úr þessum hatti og verður að gjöra svolega stíga á stokk og flytja það af list. Í pottinum eru til dæmis lög á borð við Sex Bomb sem Tom Jones flytur svo látlaust og skemmtilega eða Kynsprengja og okkar í hlýra. Litlu börnin leika sér og Raindrops keep falling on my head eða regndropar falla við hvert fet. Fyrsti keppandi þáttarins er einn af samferðamönnum mínum í leikhúsinu, maður sem ég dáist endalaust að, Örn Árnason leikari, gjörðu svo. Sæl og blessuð. Sællinskvæm. Gaman að sjá þig. Jæja. Já, það heftur heldur. Ertu kvíðinn? Nei, ég heyrði kynninguna hérna. Já, heyrðu, ég bara segi gangið vel og nú skaltu bara loka honum og draga. Já. Ég veit ekki hvað ég að láta hafa út í hérna. Jæja. Úps. I did it again. Gjörðu svo vel. Býttu, nei, bara ekki. Nei, ekki á ekki að æfa eða eitthvað, er bara svona... Þú ert al einn, Örn. Nei, býttu. Þetta er hrekkur af því. Þetta er það að þú er dansilega óvægtinlega. Já. Það er sannkallar heiður að hafa þig sér við hlið. Vegna þess að það er alveg sama hverju gengur í leikhúsinu, þú segir þetta alltaf um mig. En það er að því mér finnst þú svo frábær. Takk, elskan mín. Já. Ég legg hún að hefti þetta morgun bara. Já, takk að þið það. Það er Íslandsbanki 530. Alltaf leik. Fiskinn í sjónum. Við, íslenska þjóðin, eigum við hann öll jafnt. Já, en sumir eru bara jafnar en aðrir.
Næsti gestur berða kannski ekki með sér að vera eina valdamestu konum landsins, en hún er hins vegar enga erfingi stærsta útgerðafyrirtækis Íslands, Nauðbjargarinnar EHF. Dóttir beitu kóngsins Jósafats Njarðarssonar og barnabarn hákalsins Njarðar Jósafatssonar. Hún kemur að austan eins og sólin, góður gestir Bára Sól Jósafatsdóttir. Kynnti ég þig sem valdamestu konu landsins og ég hugsa margir að voru þið hissa þegar þú gekkst inn. Hvað ertu gömul, ef það er ekki leyndamál? Nei, nei, ég 9 ára, 11 ára, en aldur eru eins og aðstæður. Hver ungur, hver gamall, maður spyr. Já, en þú ert nú óvenju ung með það að eiga stærsta kvóta í landinu. Já, kannski, en af því þú varst að tala valdið, þá var það svo aðstætt líka. Því að fólk trúandi til dæmis að valda sér fólki í peningum, þá er það rétt að ég valdamikil. En svo er þetta alltaf spurningum hvernig farið er með valdi, hvort það sé nota til góðs eða til að bæta heiminn. En þú átt alveg óheyrilega mikið af peningum. Það er ekki margar 11 ára stelpur og Fáskrúðsfirði sem eiga íbúðir í París og Reykjavík. Nei, bara ein. En Steinum veistum, þú var megin segja að ég sé einstaklega heppin, þá verð ég nú að segja sjálfum mér til hrós, því ég hef alltaf kunnað að fara með peninga og passa mig á að fjárfesta skynsamlega. Ég kemst til hans íbúin í París fyrir 4 mánuðum rétt áður en að fasteigna verði rauk upp. Hún á Champs-Élysées og ég fengi ekki holu í arabakörnum fyrir sama pening núna. Bíddu, fyrir 4 mánuðum hefur þú verið 7 ára? Já, mér þess að segja alveg hræðilegt hvað krakkar á Íslandi byrjað seint að taka fjárhagslega ábyrgð og ég held að foreldrar, uppeldisstofnunar og já, þjóðfélagi allt hefði brugðið þessu sambandi. En bara svo flesti krakkar hafa nú bara ekki svona mikla peninga á milli handana. Margt smátt gerir eitt stórt og eyðir öllu bland í poka eða fljótt að safnast í háar upphæðir. Bland í poka getur nú alltaf verið svo dýrt. Hvað heldur að kosti? Já, svona 100 krónur. Kja, 100 krónur. 100 krónur eru altjent 100 krónur. Grætur er geymdur eyrir. Enginn veit hvað átt hefur fyrir mist hefur. Eða eins og ég segi stundum, betra er 100 kall í hendi en 2 í sjoppu. Hvernig hafið þið það bennin góð? Renn nú að kynkja síðustu karamellinu og fara svo að spara. Snúum okkur að því hvernig lífið þú lifir. Hvernig er dæmið gerir dagur í lífi kvóta barnabads? Ég hef nú aldrei kallað þetta fyrr. Fyrrgeðu, ég ætla ekki að móka þig. Allt í lagi, ég hef nú verið að kalla ýmislegt meira niðurandi. Nú eins og hvað? Skipafloti. Ekki það svo slæmt. Nei, nei, hvað með slorbúsa? Ha? Slorbúsa, á ég að stafa? Jæja, ég verið aðra sálma. Við fengum að fylgjast með Báru Sól og heimilennar á Fáskrúðsfirði fyrir stuttu og það skal tekið fram að þetta eru fyrstu myndir frá ættaróðali Nauðbjargarinnar í íslensku sjónvarpi. Ég byrja alltaf daginn í dækjasalnum. Er þetta heima hjá þér? Já, þetta er svona innan á herbygginu mínu. Mamma og pabbi eru með annan stærri sal hérna megin í húsinu. En við leggjum mikla áherslu á líkamsrækt og já, mannrækt almennt. Við erum feitt en ekki feitt, segjum við svona í gríni. Já. Svo fer ég í pottinn til að láta líða úr mér. Er þetta líka heima hjá? Já. Hver er þetta? Þetta er Fabio, einkaþjálfari minn. Hann er algjör angel og engillinn. Hvað gerir svo dag? Svo fyrir dagunum ekki í símtöl, neti, ég fylgist vel með í tísku heiminum, sék á hlutabréfamarkaðinum og já, fyrir skólan. Ég var alveg búin að gleyma því, en enda kannski ekki það merkilegast. En ég hef enga trú á íslensku menntakerfi fyrirgefið, en ég stunda eins og að námi í klassískum ballett, modern dansi, söng, japanskum bardagalistum og sen búddistna. Er ekki að læra þetta allt að fá þú fyrir? Nei, byttu fyrir þér. Ég þarf að flytja kennara allstaðar að úr heiminum. Og gengur jafnvel í öllu? Já, þá má ég að segja það. Já, auðvitað. Bára Sól, finnst þér aldrei eins og þú hefur hreinlega fæðist með risastóra silfurskeið í munninum, bara fengið allt upp í hendurnar? Jú, auðvitað hefur það hvarflað að mér, en veistu, ekkert þurfur til að engu. Nei.
Langaði minn reri á hverju morgni fyrir sólarupprás og veiddi á færi. Sama hvernig veraði. Hann byrjaði með tvær hendur tómar og þrælaði sér út þar til hún hafði tekist að eignast hlut í bát. Hann svalt og loks tókst honum eignast allan bátinn. Og smám saman tókst honum eignast alla bátann í firðinum. Fjölskylda mín hefur alltaf kunnað með fé að fara. Já, það verður ekki skafið að ykkur. Nei, það er eftir ekki hægt að segja um okkur eins og marga útgerðar minn að við höfum aldrei migið í saltan sjó. Ég fer út af meðaltali einu sinni í viku og tek þáttum vinnun í borð. Mér erst nöðsynlegt að ég missa ekki tengslu við fólki í landinu. Bára Sóli, þú áttir eina ósk þegar ég bæði um okkur mér við dal og ég er sem að veita þér hana, veistu nokkuð hvað ég er að tala um? Já, ég vil svolítið yrkja allt og hann í skúffu þetta, en ég sem mér nýjan söngtöksta við lagið All Out of Flock eftir hann að selma við okkar. En ég vil nú að segja það er aðeins meiri broddur í minni texta gæði. Þessi stúlka er alls ekkert slor. En góðir gestir, þátturinn verður ekki lengri að þessu sinni. Ég vil þakka Gunnari Þórðarsinni og félögum, áhorfendum í sjónvarpssal og þeim sem heima sitja samfylgdina. Sjáumst að viku liðinni.